No nii, ahoi kotkad! Mis toimub siis, kutid? Laager. Laager hakkab, jah? Aga täna on meil veel külalisi kaasas või? Tere, tere! Täna on meil, jah, meil on Osooni saate võttegrupp ka kaasas, et täna tuleb selles suhtes väga siukene teistmoodi laager. Mis? On, jah? Jah. Ega midagi, me siin pikalt ei jutusta, me siin teeme järve peal meie ideega, Osoonimehed teevad siin paar klippi drooniga ka ja siis katsume õigeks ajaks laagrisse kohale jõuda ja toimetustega pihta hakata, et ega meil siin on natukene piiratud aeg ka, kuna nüüd on topelt filmida vaja, et siis need tegevused ei suju nii kiirelt. Aga ega midagi, lähme võtame laua pealt oma varustuse ja hakkame siis liikuma. No nii, nüüd ootame siin natukene drooni ja helimeest järgi. Selles mõttes, et see päris televisiooni filmimine ongi teistmoodi, et mina siin kaamera, oma selle väikse kaamera saan lolli ila ja väga palju välja ila ikkagi, et teil põnevam oleks. No igasugused vette kukkumused ja värgid jätame peale, aga päris televisiooni nii ei käi. Nüüd me ootame natukene siin võttemeeskonda järgi, kes siin juba pikutab midagi ja tegelikult meil üks poiss juba käis vette ja tegi natukene pässi täna jälle, aga see kahjuks ei jäänud kaamera peale, ma ei oska ka kogu aeg seda kaamerat teil töös hoida, aga kuidas praegu on, soe, jah? Ja vaat see on, kui lähvad kuskile jää auguarde lõhverdama, jah. Eks poissi ka vesi tõmbab, käis kannaga seal tali ujujate jääd proovimas ja noh, jah, käiski mulkisti ära. Aga vaata, kui on hea varustus, siis ei jõua jalg merjaks minna ja vist nii oligi, et ei ole midagi hullu. Tuleme alt üles. Jah, teeks nii, et tuleks nüüd järvelt uues üles. Ärab, nii sa kindlasti. Nii, kõik tagasi. Kõik tagasi jälle. Tuleme järvelt uuesti üles. Võibolla oleks ikka vaja mitut päeva siin või jää. Okei, pole midagi, lähme järve peale tagasi. Ma lihtsalt oma kelku ei hakka kaasa vedama, aga tulen ainult selja kottiga seekord. No nii, oleme oma laagripatsil kohal. Hakkame kohe onni tegema ja värki. Siis teeme tule üles, aga ma arvan, et alustame onnist. Et onni teeme siis siia, selle puu vahele. Ja teid on täpselt nii palju, et saate ilusti kaisu võtta üksteist siia. Et väga suur tonni ei tee, teeme siukse võimalikult kompaktse. Kui liiga suure selle onni teeme, siis on lihtsalt see häda, et te ei jõua seda oma keha soojusega ja see lõke, mis jätta tuleb, ei jõua seda onni üles soojendada. Vot, nii. Aga nüüd hakkab tiimi töö pihta ja ma annan teile vahendeid ja siis saate teha. Et härra isiklikult proovib täna võimalikult palju kõrvalt vaadata, et poisid saaksid ise teha ja vajadusel siis juhendale. Ja. Nii, poisid siin juba otsivad neid teisi roikaid siia teistpidi. See on nüüd seotud siia. No nii, ja kui teil on üks pulk juba õige pikkusega valmis, siis ülejäänud saate ju selle pulga järgi teha. Vist on õige pikkusega? Nii, pane sinna peale ja vaatame, kas ta on. Kas see alumine ots tuleb enam vähem? Põhiline on, et ta ulatub. Ta võib natukene pikem olla esialgu, saate täpsemaks lõigata. Tähendab, kummast otsast maha saeks? Saeks maha peenevast otsast, on ju. Ehk siis panema jämedama otsa siia kuuse juurde. Ja siis vaatad täpselt sinna, nii pööli see pikkus on ja saad juba ülenud roikad teha täpselt selle roika järgi. Murra see kuivand kõlja pealt ära, siis sa saad selle kätte. Nii, töö käib. Harvendame neid sarapuu põõsaid siin, need nii kui nii kuivavad siin keskel osad ära, et sarapuu põõsast võib nii-öelda võtta vahepealt ära. Teeme nagu harvendust, et
üksikud puud ei võta, aga sellest tihedamast puhmast võtame tükke. Kas sa kirvest lajata? Vähemaks. Aga mis nendest oskustest võib tulevikus ka kasu olla? Näiteks on neid, ma pole siukesest nagu vormist on ikka kuulnud, et ehitatakse niimoodi. Ma olen kuulnud, aga ma pole nagu otseselt nagu mõelnud siuksest võimalusest. Aga tulevikus nagu täiskasvanuna endest oskustest, mis võiks kasu olla? Samamoodi näiteks teistel õpetada ja jagada enda oskusi. Aga näiteks, kui peaksite metsa ära eksima, siis on ka midagi kasu. Ja siis me õppime seda vile tegema. Sellest trügist niimoodi. Ja kui peab ööbima jääma võibolla. Ja siis saab on nii teha. Nagu rääkud, et teha see lõke. Ilmselt meil kile kasas ei ole, aga kuus aks saab kasutada siis. Ja et panna niimoodi endal alle. Et metsa teie ei karda selle mõttes? Ei, olemegi varem õpinud metsas. Aga paljud noored enam väga ei taha olla looduses või? Noh, see oleneb inimesest noorust. Jaa. Et vahepeal tahab ja vahepeal mitte. Paljud on jäänud selle ekraani peale, et ei taha enam. Eesti need, ma olen kuulnud, et Eesti need lapsed. Et Eesti lapsed on olnud kolmed ja vähem uuesti tavaliselt. Onne üldse olemas on? Indiaanlaste. Isa kuuleb, vaatab. Ei, ta on nagu nii vaiksem, et noorem poiss oleks kõva esine ajal. Ei, aru saada. Ta on natukene närvis, alati tal võtab aega see arjane. Pole hullu. Isa vaatab kõrval vaata, siis on jah, ei tea, mis siin räägib niimoodi. Või läheme natuke eemale. Kile peale, jah. Nüüd läheb peale panemiseks. Kile peale panemiseks. No nüüd on tiimi töö. Kas suudate nagu üks mees töötada? Äkki sinu mees tuli taga. Oota. Kogu võttis pikemama asjana, ma arvan. No. Lisake üle katuse, tõmmake laiali, vaadake. Mulle tundub ka, ma ei tea, kuidas teistele tundub, aga... Kuule, kas see ei ole niipidi pikem, et sealt sinna? Mulle tundub niimoodi, et need lähe niimoodi äärkasse vaata. Ei ole ju. Niimoodi on õigesti praegu. Niimoodi on õigesti. Kindel või? Ma ei tea. Aga kui küljed lahti jäävad? Rebane tuleb sisse. Pikemalt polkem. Külm tuleb sisse. Valmis või? Nüüd võib magama minna või? Jah. Eks ma olen natukene aitan neid, jah. No nii, sätivad pesasi valmis siin. Tegelikult siia mahuks teid 10 ka ära. Lihtsalt siis te peate madratseid jagama selles mõttes, et noh, ei laiuta üksi ühe madratsi peal, vaid annad pool sõbrale ka. Teie madratsid on natukene laiemad ka kui tavaliselt. Osal on 60, siin osal on 50. No nii, kas lähme toome kütte puid või? Hakkame lõpuks tuld tegema, kõhud on tühjad ja mul on tunne, et varsti te panete need kartulid ja asjad siin toorelt nahka kõik, on nii, ega vahet ei ole, mis seal tähtsus, ongi sõikene pool ellujäämislaager. Ma usun, et need asjad lähevad teil päriselt ka toorelt pärast, kui
tohud väga tühjad juba on. Aga peabki olema raske, aga kes ütles, et peab olema lihtne. See kord sel grupil ei ole, ma loodan kõrtuli krõpse ja mehusid ja mingisugused asju kõike siin kotis kaasas, nagu siin mõni teine kord on aada aima suurikad, ma ütlen. Ja küll, lähme vaatame kütte puid siis ja hakatusmaterjali. Vai. Ja nüüd hakkab siis tuletegemine pihta. Ja nüüd me siis tahame siia prakku, mis me siia sisse lõikasime koguda siis seda hõõguvat puru, mis tekib selle kahe puidu tükki hõõrdumisel. Meil on siin kile all, sellepärast, et kõike seda me proovime teha mingi asja peal. Kas võtame mingi suurema koore tükki või midagi, mida iganes saame kasutada, et meil ei oleks see märja maapinna peal. Nii, ja asend jälle niimoodi. Põlv 90 kraadi, teine 90 ühel joonel. Ja hakkame siis vaatama. Alguses vaikses tempos, et ei taha ennast liiga ära väsitada. Kui meil hakkab see pragu saama seda puru täis, siis võime natukene tempot tõsta. Ja lõpuks tõmbame hoo päris ülesse. Ja vajutame juba peale tugevamalt, et saavutada süttimistemperatuur. Ja kui me näeme, et see puru meil ise enesest juba hõõgub siin, jätame nühkimise järgi. Nüüd võib niimoodi õrnalt käega talle õhku juurde lehvitada. Ja ettevaatlikult võtame jala pealt ära, sest praegu see asi on väga õrn meil siin. Ja me ei tohi seda puutuda, laseme tal natuke hingata ja koguda. On üks huvitav asi, looduses kasvav must pässik, mida me saame kasutada nii-öelda kindlustuspoliisina, kui meil on selline tükk olemas, pässikud, kuivand pässikud. Pässik on väga hea hõõguv materjal hõõguvate omadustega ja kui meil on selline asi, siis ma soovitan alati kasutada seda. Et katsume siit hõõgumise saada ka pässiku tüki peale. Väga õrnalt puhume seda puru siin. Ja kanname selle hõõgumise üle nii-öelda pässiku tükile, et kui meil nüüd siin midagi ebaõnnestub, siis meil on teine võimalus ja selle paneme kuskile varju ära. Siis. Ja nüüd paneme selle tükikese, mis meil hõõgub. Ja peale. Suuremad ja väiksemad. Nii, nüüd kasetohud kiiresti. Mis meil olid ette valmistatud? Nüüd ka. Näitad, kui märjad need on? Muidu. No, sobivad, pole hullu. Liiga paksud. Paneme natukene siit laastu. Ja nüüd, kus olid need peened ruuse oksad? Mis meil siin oli? Neid ka natukene peale. Ja pange jah, kasetohutükid kõik vaikselt ära lämmata tuld ära. Vaikselt paneme kõrvale siia kõik. See on küll niiske, aga ta lõpuks läheb. Paneme vaikselt siia peale kuivama. Nii, mul siin vahepeal pole omal aega filmidagi. Siin
tegevus käib. Meil oleme, ma olen pannud võttegrupi ka siin tööle juba ja. Kuidagi ega suu ja saama. Midagi teha ei ole. Jõue, siin on mingi topelt filmimine ju täna, et ega ma ei ole jõunud ise siin ka midagi filmida, siin sikka palagan käib. Et... Niimoodi, jah. Tere! Jõu! Puud on ka suht märjad kõik, aga siin tuleb lõhkuda ja jahmerdada teha, aga siin niisama lihtsalt ei käi miski. Aga onn on nüüd enam valmis ja pärast... Pärast saab pea sisse ka pista ja vaadata, kui soed on, mul termomeetrit täna kaasas ei ole. Aga polegi vaja. Aga kell on juba nii palju, meil on kõik see asi veninud ja siin selle filmimise pärast niimoodi, et me ei ole jõudnud jah, veel, ikka veel sööki valmis, aga... No, selle eest õhtul sööta ja rohkem on ja... Ja... Nii, suure rahmimise peale. Lõpuks sai see... Toit siia peale ka. Aga noh, sellega läheb veel aega, kuni see valmis saab. See nii pea veel ei saa. Mingi üle poole tunni ikka läheb. Kindlasti. Sõltub, kui kähku keema läheb. Ah, te lõikasite nii suured porgandid õige, siis alles magama minek kojaks. Juba vihma saab. No nii kutid, kas pläust on valmis või? Jah, läheb see kaugem. No te pole vist kunagi nii näljased olnud. Kui kaua on keegi kõige kauem tühja kõhu kand? Terve see tänapäev. See on kõige kauem päev. Noh, nii lahjad siis. Terve päev. Enne võtta see oma kätte. Ei taha. Mis sa ei taha siis? Ma võin hoida nii tundi. Kes sa tahab hoida? No, nüüd tahad kõik hoida. Nii. Keegi saad kus nappi. Arla! Nüüd saame ta kus. Priit! Nüüd paneme jahkema, et kõigil jalus ei ole. Just on luult vist ja vähe päeva. Kuulge, et hetkel võiks veitsa puid juurde panna, no filmime natuke nüüd, siis peaks natuke rohkem tuld. Nüüd paneme tuld, jah. Nüüd on tuld vaja. Nüüd tõmmake kõik peale, mis siin need väiksed kõikel oli. Ilu tulesti, kui polegi vaja tänapäeval enne vasta. See on põhimõtteliselt raha taevast ei laskmine. Tegelikult on. Kuna me vett keedame, siis ega te ei pea ootama, millal see ära jahtub, et vedeliku puudus on midagi, võime nii-öelda teed teha. Teed? Jaa, väga hea tee. Jaa, palun, hea tee. Oda näiteks sinna valgust. Ma võtsin nii teed kui suhkult ja kõike seda värki ka. Jaa, teed. Hakkame tõstma. Aga pange nüüd... No on võtkis. Oli sealt juba kõik otsus. No, siis saed käima ja ega siin tulegi üle. Ahaa, mul ükki siin juba. Kui hea? Teeme tundi. Ma ei tea. Super hea! Kuum! Kui see kuum ei ole? Kis on väga kuum. Veitsa. Mis seal sees on siis? Kapsas. Sibul, porgand, kartul, liha. Seal liha. Seal liha. Kuule mul üldse porgand. Ja. Mis toidu eriti maitab seal? Aga tüüdi kõht. Sega. Värske kõht. Jah. See on ka toidu maitab. Tundub. Võtte kõhu täis, mis tegema hakkate siis? Ma ei tea. Lõksu ehitama. Ja lõks. Taks jõnest tööda. Me ehitame lõksu, eks ju? Ma arvan, ma ei tea. Eks ehitame? Jah, võime lõksu teha küll, jah. Me hakkame jooma. Ja siis pärast paneme grillile. Äkki tuli. Jah, jõnest tuleb sisse, siis grillime ära. Oh, kõikab. Meest välja. Oes lõksu. Teeme selle, teeme haugi lõksu. Sõge, no nii,
võttemeeskond läks ära. Saivad oma klipid, mis neil vaja oli, et ega saatesse ei mahu liiga palju ka seda materjali. Sellepärast nad läksid ära, neile aitas küll. Me jäime siia, meie keetsime siin nüüd teevett, et kui tahad siin teed. Plaustan ka, lumest tegime siin, plaustan ka peaaegu ääs öödnud juba. Siin mingi põhi on, aga tegelikult siit veel jagub, kes veel täna tahab. Sulle ei peagi mingid muud sööki enam tegema täna, eks ole näha? Aga ehitame tule üles, see suurema ja kohe peaks veel tulema troon ka. Meile see... Troon peaks tulema ka meile sealt ülevalt veel viimast võtet tegema, et siis me peame lampidega siin vehkima natukene ja näitama, et me ikka toimetame siin edasi. Et poistega hakkame veel siin lõksusid vaatama. Võibolla teile jälle nii palju ei näita ära, et muidu te ei taha nii öelda... Te ei taha laagri tulla, kui teil pole mõttes tulla enam, kui te liiga palju ette ära näete. Et selles mõttes vaatame. Osa asja näitame teile, võibolla midagi uut jälle. Võibolla lõksusid teile ei näitegi. Lõksusid eelmisest ellujäämislaagrist näitasin. Aga võibolla näitame ühte uut asja, mida eelmises ellujäämislaagris ei näidanud. Peate ise. Kutid tulge kõik tuvades välja ja tulge laagrisse. Jah. No, kuulake. Kuulake sõna. Troon vist kukkus alla kutid või oli mingi kahtlus, mingi teema oli. Aga ärge ligidele minge segama. Ja kui troon siia lendab, siis kiiresti jooksuga tagasi koos lampidega. Lampidega siis vehkige ja taevasse igale poole nii kui kästi. Puude peale niimoodi. Võt, puude peale niimoodi. Televisiooni märk. Nii palju aega on läinud igasuguse asja peale täna ära, et meil oleks ammu lõksud ja kõik näidatud juba, kui võtse televisiooni kaameratega möllamine asi, see on hoopis teine. Tehakse neid võtteid nii kui palju kauem ja peab heli paigas olema kogu aeg ja siis peab pilt olema paigas ja mingid asjad möllud. Kõik mul oli veel spetsiaalne mikrofon küljes veel eraldi ja põues mingisuguse instrumentiga ja mind pole nagu niimoodi filmitud ennem. Ja me lukkas maha. Jah. Pärast kui magama rahmest hakkab soe. Ma läks vaatama kaks. Mega väike see. Nüüd hakkab mingisugune peituse mäng või? Jaa. Hardi, ma olen sul enda võimsa selle. Metsas peituse mäng, aga tee, vesi ja asjad siin veel käivad. Jaa, me jõuame ühe raundi ära teha. Hardi, tule, ma olen sul selle. Siis läheb järgmistele poistele teed ja võibolla härrale endale läheb ka koobi või midagi. Ma olen teist ikka väga väsinud, peame ütlema. Me ei ole midagi teinud. Ja sellest kogu päevast. Ei, no see kõik see päev ja jahmerdamine ja see väsitab nii, et jube. Lõhverdamine, jah. See teel lõhverdamine väsitab mind ära. 20 sekundit, sa hakkab lugema. Lähme. Ma ei jõua ära oodata, millel poisid sinna magama kerivad. Ja ma saan... Ma saan siia magama kerida. Ma magan siin, sest et ma hakkan siin kütma seda tuld. Pool ööd, et ega ma palju magada ei saa. Nii valmis, läks, lähme. Aitäh. Sellega ei juhtu midagi. Artur. Me oleme siis siin metsas praegu, et teame mingine peitus. Jah. Rauno ja keegi ta sõpradest vist loevad. Kevin. Kevin loeva. Ja meie siin poistel... Jälle. Meie siin poistega peidame. Artur, pole midagi näha, tule lähedale mulle. Näe. Väga. Need maa. Väga pole näha, aga parem kui mitte midagi. Näe, hoia sinna siin. Artur, mis valgus? Pane peeniksi peale. Me vabandame, kui pole midagi näha. Ma ei tea, kas on midagi näha. Aja, perse! Vabandust. Saate mind, please, näidata, kus see... Paas see laager on, sest
kippusin. Kus? Kas keegi on veel? Ma ei tea, minuga ei olnud. Kas keegi on veel? Jaa, on küll, nad on. Sina ei ole. Aga seal on. Oi. Ja. Näen aja. Tulla vaan taakse. Leikko, leikko. Kas on me? Se ei ole. Ei ole. On. Et on. Ja. Se on aika hyvä. Kas on me? On. Mitä? Yksi, kaksi. Ja. Nii, kutid siin tutvuvad selle tulepumbaga. Kas te siis kõik pole näinud veel seda kanalisse? Aga määrida on vaja ja teha. Ja. Ma olen ise saanud Soomest teha ka. Ära märjaks tee ühtegi juppi, kui märgan siis ise. Soomes? Jah. Soomes oli ka siuki jubin kellegi. Jah. Määri ilusti tihend ära ka. Nii, nii, otsa. Ah, see. Ah, sul niimoodi ka. Löödud, sul kohe lahti. Sa pead nii ruttu lahti tegema, kui saad. On mingit asja. Ja see must on sul sees ikka selle peal. Mis sa oled? Ta ju läks sul kogu aeg töötas, mäletad ju? Ikka läks nüüd. Läkski. Tuleb lihtsalt veel rohkem siia sisse toppida seda. Seda on natuke vähe, kui tal on nii vähe süüta ja seda ainult. Ma proovin ise. Oda, näite korra. Lase postil ka proovida, aga lihtsalt sa pane koogi täielikult tühjaks nüüd. Siin käib igasugune tule süütamise, no nii, tõmba suduseks. Igasugune tule süütamise harjutamine. Siin teevad omale puru valmis. Siin käib rullimine. Kohe hakkab käima. Küljega kraabi. Täpselt risti maaga. Et sa saaksid seda peenevat puru, aga see... Niimoodi või? Jah, aga tugevalt pead nühkima. Tuleb jah, näed. Ma ei poolt küll väga hästi. Noh, sul siin hea magada. Jah. Ette serva peale, Rauno. Ette serva peale oli vaja eriti veel tuhka. Rauno, sinu oma või? Rauno, räägi nii, et ette serva peale ikka tuhka rohkem. Pane rohkem tuhka. Pane veits rohkem. Ette serva just. Küll. Nüüd lühi näpuga laiali see ilusti. Ees servast just eriti. Saad nii. Nüüd rulli hästi tihkelt eemale endasse. Ma olen selle väimus on. Ma proovige kase tuhuga ka. Ma tegin ka. Saite. Seda hoiadeks niimoodi. Ärge kõike korraga ära põletage. Issa on rüval, Hendrik. Ära asuta kõike korraga ära. Kumba pidi selle? Kas see oli niimoodi või siis niimoodi? Ei. Ikka selle kaabitsega tõmbad pulga pihta ja vaatad seda terava servaga. Nurgal. Katsu, kus see terav serv on. Katsu võidlega. Terava selle servaga. Tegelikult... No näed, see serv on siin terav ja sellega tõmbad niimoodi sinna rõnda. Tuli päris kuhu. Vaat nii, jah. Rakke niimoodi. See murdub kohe pooleks ka see pulk. See on juba otsa samadega. Aga sul need ülend vatid siin lähevad põlema. Ära nüüd niisama põleta. Jätame harjutamiseks. Et niisama neid ära ei põleta, said ühe põlema, siis saad proovida, aga pane kuskile kuiva kohta, pange ära, teist saad ka. Tunduvad viisavalt varsti puru, et saad tunduga ka tõmata. Nüüd tee uuesti niimoodi kiiresti. Rauna, käsi ära. Paned see tuha tops kinni ja oma selle ümber siia. Vaata, et õiget pidi tagasi põned. Muidu rullib lahti seal. See vist läks vale videoga, no vaatame. Ma ei ole kindel, kui ta pidi seal oli. Ma
ma tõin mõlemale. Hoia pulk vastas, ots pane vastu toeta. Tugevamalt, tugevamalt. Ja mis sa sellega teha saad veel on, et sa teed selle vati niimoodi katki natukene, ja. Niimoodi, et niimoodi karvad on väljas sellel vatil, siis hakkab säde paremini peale. Kus ma panen selle? Selle sa peaks panema nüüd mingisuguse asja peale, kus peal see tõmmata saad. Mingi selle koore peale või? Koore või laua juppi või no mingi, et sa maha maa peale ei pane. Midagi on sul vaja nüüd. Kulga ots peale sinna. Nii. Ja. Ja siis niimoodi. Ma ta nii pidi. Jah, nii jah. Nii on ta sõdeta. Kus see tulepump muidu? Ma tahaks selleks ka proovida, kui võib. Rauna, tulepump ei. Veel üks sööma aega kannad siin rohkem, igal te rohkem ei jõua, mis see kell on? 8-9. Miks see lahti on? Ei tea. Nüüd allikut vaja. Kell on 8:30. 8:30 on jah, kell juba. Ma toitan, ma ei tea. Et siin viimane sööma aega, aga siis polegi midagi. Ah. Kõrite magama ära sütikada. Ise magam, ma arvan, me lihtsalt jääme sinna telki olema. No jah. Teisalt praegu sööme. TikToki vaatab. Jaat, okei. Okay. No. Soovime sulle. No veel. Palju sulle. Pässi sünnipäev on täna, need poisid laulavad pässile. Teeme selle video ülevaate. Ma olen messengeri. Mis messengeri video ülevaate? Poisid laulsid juba. Selle video kõne ta mõtleb. Oli tänulik. Mis video ülevaate? Sa tahad näha, mis toimub? No jah. No tavai. Tavai, teeme. Viskan selle ära. Kõlm on. No nüüd. Kätitakse magama, jah. Ja vaadake, et kile on ikka all. Igal poole all oled kile. Et ei ole midagi maa peal. Vaata, siin on ka siin, et kile all oleks. Ma olen veel üleval. Mine, kui ma olen veel siin peljas. Ma olen ka üleval, aga ma olen siin. Oh, teed, et need kutsid peale, jah? Sa jätan või? No mina küll jätan kõiki selgama, nüüd mul näiteks. No see juba vastu. Ei, nüüd. Ja, jah. Kus sa ei juhtunud? Teine on teistmõttes. Aga lasen kile alla siis eest praegu või? Palun. Jaa. Jaa. Rauna, Rauna, Rauna. Ja tuli. Rauna, Rauna. Võimalikult siit vastu, siis jääb soe sisse. No nii, viimased siin sätivad ka ikka ennast sinna ära. Ma lõikasin läpu. Sätivad ennast sinna. Miks sa läpu lõikasid? Ma ei tea. See on ammu ära. Et viimased sätivad ennast ka sinna kile all ära ja... Ja siis... Siis me teeme, ma teen siia omale ka pesa. Ja. Mis küsimus on, miks sa näppu lõikased? Et lähme tuttu ära. Aitab küll. Võibolla telefonis nüüd tahad vaadata kannatakene aega ja siis... Siis hommikul on kalale minek. Ma ei tea, mille vahumusin ära.